Tokomaha ngā kaiwaiata Māori pēnei i a Stan Walker, Troy Kingi me Kings kua mahi tahi ki te whakaputa waiata hou. E 20 katoa ngā kaiwaiata i hono ki te kaupapa, ā, ko te waiata i puta i a rātou ko Stay. Hei tā Te Ōkiwa McLean, ko tā te waiata nei he akiaki tonu i a tātou kia noho pūmau ki te kāinga, kia tūpore, kia arohaina ō tātou miru. He waiata kua whakatōpū i ngā reo waitī mā te whakatata. Me te aha kotahi tonu te karere matua. E mea ana me āta tiaki tātou i a tātou, ā, me noho tātou ki ā tātou kāinga, ā, kia kite mārika he aha te āhua o tēnei taniwha, te koronōva. Koni atu i te 20 ngā kaiwaiata i whai wāhi ki te tito i tēnei waiata ā-mamao, i roto tonu i te wiki kotahi. E tohu ana i te kaha o te motu whānui ki te whakawhāiti mai i ngā wā mōrearea. Tono mā wētahi, te waiho i wētahi rākau Rākau waiata i roto i te mail box a wētahi atu, kia riro māna e tiki atu wētahi i te waiata noa iho i roto i ō rātou waea, kia tukuna mai ō rātou reo hei tāpiri mai ki te kaupapa nei. Nā reira, ahakoa te aha, i tutuki i a mātou. Hei tā Ruha, he rongoā te puoro i ēnei wā taumaha hārukiruki. Te wā o te pouri nui, ka tahuri ngā iwi ki ngā waiata, ki ngā kaitito waiata, hei hiki i a rātou, hei whakamāuru anō hoki i te ngākau maru. Nā reira, kāre, kāre e rerekē atu i tēnei wā. I te wā o te pakanga nui ko Tuini tērā, ahakoa te hōhonu o ana kōrero me te tangi i roto i ōna kupu, ko ōna, ōna rangi, he mea hiki wairua. He mea tiki ake te whakaaro i ngā kupu tohutohu tonu a tō tātou Pirimia. E hiahia ana ngā kaiwaiata nei kia areare ngā taringa o te hunga whakarongo. Tukuna te waiata nei ki ngā kokona katoa o te ao nei. Kauaka mō te whakarongo noa iho ki tētahi waiata pārekareka engari kia noho pūmau Ōna kupu tohutohu ki roto i tō ngākau hei tānga manawa mōhou mō tō whānau. Ka whakarewahia te waiata nei ki a Aotearoa whānui hei āpōpō. Te Okiwa McLean, Te Karere.